kinabuhi, aabot pa ng 1,000 years. Unta, hatagan ka lang permi ni Lord, o kalig-on na lawas, o ilayo sa mga sakitay. Daghan kayong salamat, kay naa ka lang permi sa amua, sa imong mga tabang sa amua. Tay, salamat gid sa tanan, naalang mi diri maghatag sa imong kalipay, unta, nalipay kayo kakaron sa imong 90th birthday. Nagdako man mi nga walay ginikanan, mao nga kaniadto mo ako lang kini ginabalik. Bisan sa gamay nga butang, basta makita lang kanamo na lipay kaayo. We love you, Tay, kauban sa imong mga anak ko, lalo na si Gingging, mahal ka namin, at sa mga igsuon ko, kung wala man sila karon, wala pod ko, pero sige lang, Tay, makita ka man namin nga malipayon kaayo. Okay na kaayo mi. God bless, Tay. Miss you from Inday, Kuwait. Salamat, Tay! Happy birthday, Tay! Birthday mo! Birthday na to, birthday. Masaya na, Tay!